Jæja, hæ, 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 ég ætla að sýna ykkur dag í sambandi við myndbyggingu og ég tók hérna nokkra hluti og eins og sjáum bara eitthvað úr tískublöðum, einhverjum náttúrlýsblöðum eða hestablöðum eða hérna bílablöðum eða einhver öðru, það getur verið alls konar. En hérna, nú ætla ég bara að sýna ykkur svona myndbyggingu, almennt svona. Hérna er ég með til að segja stóra. Ef við erum ykkur stóra mynd, þá þurfum við að ákveða hvað hún er að gera hérna. Er eitthvað hérna fyrir framan hann eða er hún í forgrunninni? Það er ekki gott yfirleitt að alveg miðju setja viðfangsefni. En allavega það er þótt að sýna oft gert. Svona almennt er talið að það sé ekki það besta endilega. Það er líka svolítið gaman að leika sér með formið. Svo, þú veist, ef þið eru með ykkur svona form, þá eru þið kannski með mismunandi stærðir af ykkur. Og þá er hérna mikilvægt að pæla hvort þið ætla að hafa þetta einhvers konar fjarvítar mál, sko, þá það þess að koma fram fyrir þessa og þessi bak við þessa og svo framvegis. Eða það, þú veist, sumir eru með bara næfisma og hafa þetta bara einhvern veginn. Þannig að við erum að pæla í því, við erum að pæla líka litunum og svo framvegis, það líkir í öðru vídeo. Hvernig ég geti sett það saman. Hérna er nú meira svona hvernig ætla að byggja upp myndina ykkar. Þú veist, er hún svolítið funky, er hún svolítið smart og svo framvegis á hún flottan bíl eða ætlið að kannski að vinna með eitthvað svona fyndið og eitthvað aður í þessi. Svo er líka kannski myndbygging með það að hafa einhverja sem er fram og svo er einhverju hlutir sem eru að fara í einhverju átt. Þú sér að þetta myndi ekki passa svona nefnir að ætla að láta eitthvað að vera að fara út úr myndinni sem er svo sem alveg hægt, en það krefst svolítið kannski af ykkur. Og svo sem sagt, eða er það eitthvað sem er að hlaupa í sömu átt og hún eða fara í sömu átt og hún. Þessir hross hérna allimis er að fara í sömu átt og hún. Þau gæti verið hérna í bakgrunninum og hún hérna fyrir hamann. Eða finni, þú veist, jájá. Eða eru þau koma til hennar og hún situr bara hérna og er að bíða eftir þeim. Þú veist. Þetta er eitthvað sem þið þurfið að pæla í. Hvernig við ætla að hafa. Svo er líka svona hvort þið ætla að hafa einhvern hlut kannski langt í burtu frá henni. Og er hann að spretta úr kvikmyndunum eða er hann bara flottu bíll eða eitthvað allt annað. Er hún að fara yfir gangbraut? Þetta er allt svona, og þá er mitt pæli hvar ætlið að setja. Það er nefnilega, ef við erum einhver svona fyrirmynd, þá betra að setja henni öðru hvoru megin meira. Og eins og að hafi tekið eftir þá ef við erum með landslagsmyndir, það hafi alltaf tekið eftir að sjóldæmdarhringur er aldrei í miðurmynd. Hann er 1/3 eða 2/3 annarkvort. Þannig kíkið á myndir, sjáðu hvernig þær eru byggðar upp. Hvernig setur listamaðurinn hlutina saman? Hvað passar saman? Og svo framvegis. Þannig þetta er svona myndbygging og það er að gera, klippmyndir eru mjög góðar í það að gera eitthvað svona. Getur klippt út og prófað ykkur áfram og setja ólíkla hluti saman. Getur klippt út plánetur og skrýtna hluti og húsbúnað og allt og hann getur verið á miðri plánetu eða hvað sem þið viljið. Þannig að gera að prófa og ég nota mikið svona skæri fyrir neglunar
og sumir finnst gott að skera eitthvað en þá þurfum við að hafa móttu, passa ykkur og svo náttúrulega bara límstiftið og annars er bara einhver skæri sem þið eigið heima sem að þið getið notað sem eru kannski ekki smíðasna gærin eða eitthvað annað og þá eru þið bara og svo bara að nota eitthvað pappi, þetta er bara pappi úr ykkuru sem þið fáið og endilega að nota það og skera það til. Þetta er 30x30. Þið getið fengið ramma undir það í IKEA til dæmis á fleiri stöðum og örugglega hægt að kaupa svona skæri í Sösturinn að greni eða Flying Tiger Tía svo það heitir raunulega. Þannig að endilega prófaðu ykkur áfram og hérna hefur reyndar klift út ykkur bara morgunkorn en hann er ekki A4-ir þessi en það er kannski getur vel verið að sé til þessi stærri pakkar sem er hægt að finna A4 og hérna er A5 það er allt til að prófa það einhverja litla myndir og gera eitthvað ok sjáumst þó Bye bye, takk fyrir.